Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Быръем удысъя быгатонлыкъёссэс ужын эскеризы Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскисьёс. Зооинженерия факультетын йӧллэсь ӟечлыксэ эскеронъя конкурс ортчиз. Хоккеен шудо зэмос воргоронъёс. Пичи Пурга ёросын хоккея трос ӵошатсконъёс ортчыло. Туэ нылпиос пӧлын нырысетӥ интые потӥз Гожня школаысь команда. Вормисьёсын пумиськылӥз Юргис Алексеев. Эктон пыр яратон. Кызьы со? Сьӧлыктэм Валентинлэн нуналызлы сӥзьыса Ижкарын кыкетӥез калык куспо эктон ӝыт ортчиз. Пӧртэм калыкъёс яратонзы, гажамзы но эшъяськон мылкыдзы сярысь веразы. Туэ удмурт парламентлэн депутатъёсыз 70 пала пӧртэм ужкагазъёсты эскерозы но юнматозы. Ӵапак та мында кат ӵектосъёс пыртэмын Кун Кенешлэн ар ӵоже быдэстыны чаклам планаз. Солэсь ӵектоссэ президиумлэн ёзчиосыз эскеризы. Вуоно арня вискын ини план юнматэмын луоз. 26-тӥ тулыспалэ калыкен быръемъёс элькун парламентлэн куинетӥ сессияз люкаськозы. Мийым удмурт парламент 55 ужкагаз кутыны кулэ ке вал, юнматэмын 60 кат. Ивортӥз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилёва. Туэ соос эшшо но тросгес луозы, 70 пала. Азьвыл аръёсы сямен ик, уноез законъёс сӥземын луозы мерлыко удысэз азинтонлы. Матэктӥсь сессиын эскеремын луоз сирота но мумы-бубы утялтонтэк кылем нылпиослы улон инты сётонлы сӥзем кат ӵектосъёс. Светлана Кривилёва ӵапак та законэз ар ӵоже чакланъёсыз пӧлын тужгес кулэеныз лыдъя. Элькунысь профсоюз огазеяськонъёслэн юртазы «День председателя» нимын пумиськон ортчиз. Эскероно ужпумъёс пӧлын ватсаса тодон-валан сётон бордын ужась дышетӥсьёслы коммунальной юрттэт понна коньдонэз берыктон. Сое улонэ пыӵатон понна профсоюз 2005-тӥ арысен ужа ини. Элькунысь вылӥ судлэн пуктэмезъя дышетӥсьёс сое кылем арысен басьтыны кулэ ини вал. Туннэ ке но со ватсэтъёсты, пиналъёсты визьнодан бордын ужасьёс ӧз на басьтэ. Сое 700-лэсь ятыр дышетӥсьёс возьмало. 14-тӥ ноябре вал решение, кудъя та дышетӥсьёс, та ужасьёс должен тоже басьтыны со, ну, уждунлы прибавка, кызьы ми шуиськом. Ну, со 2000 пала, 2000, в среднем 2000 манет пала луэ. Ёросъёсын гурт ужлэн кышкыттэмлыкез понна кыл кутӥсь инженеръёс юнматъямын луыны быгатозы. Та ласянь программаез али эскеро элькун кивалтэтын. Программа кутэмын луиз ке, сое туэ ик быдэсъяськыны кутскоз ини. Кылем арын Удмуртиын уж дурын 88 шудтэм учыр пусъемын вал. Отын 23 адями бырыны шедиз, витез со гурт удысын ужасьёс. Учыръёслэн мугъёссы пӧртэмесь, но уноезгес герӟаськемын ужез кулэезъя радъямтэен. Выль программа югдурез тупатыны юрттоз, оско гурт удысын ужасьёслэн элькун профсоюзазы. Уж дурын кышкыт учыръёсты алон понна нимаз адями кыл кутыны кулэ шуыса пусъемын катъёсын но. Нош али соос унояз ёросъёсын палэнтэмын вал. Трудовой кодексын гожтэмын, 50-лэсь тросгес ужасьёсыз вань ке предприятиын, отын обязательно луыны кулэ инженер по охране труда. Но асьтэос тодӥськоды, гурт удысын предприятиосын секытгес, и соос инженер местае кинэ ке но пукто, как бы по совместительству, кудӥзлэн сыӵе специализация ӧвӧл и профессиональной навыкез. Быръем удыссыя быгатонлыкъёссэс ужын эскеризы Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскисьёс. Зооинженерия факультетын йӧллэсь ӟечлыксэ эскеронъя конкурс ортчиз. Вожвылъяськонлэсь мынэмзэ учкыны вуылӥзы милям ӵош ужась эшъёсмы но. Вуоно зоотехникъёслэсь тодон-валанзэс эскерон куинь этапен ортче. Нырысетӥ люкетаз студентъёс тест гожъязы. Милям кулэ вал тодыны гостьёслы по белку, жиру, плотности, кислотности, ну, по бактериальной обсеменённости, по содержанию соматических клеток, по чистоте, кыӵе отын группа луэ, и определить кароно вал, кыӵе сорт тоже йӧллэн. Кыкетӥ этапын студентъёс басьтэм тодон-валанзэс ужын возьмато, йӧллэсь ӟечлыксэ котыр ласянь эскеро. Ӧвӧл-а отын пӧртэм ватсэтъёсыз, жуг-жагез, тазалыклы кышкытлык вайись суретъёсыз. Ну, тани таиз тани умой сорт йӧл возьматэ. Всего кык частичка могу вераны, быгатӥсько вераны. Кык частичказэ. Значит, первый сорт. Зоотехник пудоосын выре ке но, ӧнерчи пудо вордон удысын поттэм ваньбурлэсь ӟечлыксэ дунъяны, эскерыны быгатыны кулэ. Как будущим зоотехникам, им нужно, у них основная задача — получить молоко хорошего качества, чтобы оно полностью отвечало требованиям ГОСТа и требованиям технического регламента. И поэтому вот они сейчас полностью оценивают молоко, чтобы они умеют сами, знают, из чего молоко состоит, и как бы оценивают сами его в соответствии с требованиями ГОСТа, чтобы при сдаче молока на перерабатывающее предприятие они тоже могли ориентироваться в этих цифрах, в этих показателях. Табере студентъёс лабораториын лэсьтэм эскеронъёссыя ужъёс дасялозы, нош собере соосты утьыны кулэ на ай. Александр Бекузин, Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Афган шаерын ож пыр потэмъёсты сӥлы карон, отын быремъёсты буре ваён нунал. Пусйиськом сое 1989-тӥ арысен. 24 ар талэсь азьло ӵапак та нуналэ Совето Союзысь ожгарчиос Афганистанысь поттэмын вал. 550 сюрс асьме солдатъёс но ожгарчиос со война пыр потӥзы. 14 сюрсэз быризы, 50 сюрсэз сӧсырмизы, 10 сюрсэз инвалид кылизы. Котькуд ар Афган ожысь бертэмтӥосты буре вайыса митинг ортче. Туннэ сыӵе ужрад пӧртэм ожмаськонъёсын быремъёслы сӥзем синпелет дорын 13 часын радъяськоз. Хоккеен шудо зэмос воргоронъёс. Пичи Пурга ёросын хоккея трос ӵошатсконъёс ортчыло. Туэ нылпиос пӧлын нырысетӥ интые потӥз Гожня школаысь команда. Егит хоккеистъёсын пумиськылӥз Юргис Алексеев. Пичи Пурга ёросын туннэ 12 хоккей коробкаос рос-прос ужало. Кытын хоккеен шудо, отын тазалыко улонэн эшъясько. Там, где существуют коробки, в первую очередь играют взрослые, и, глядя на них, тянутся ученики. Гожня гуртын коробка валля арын гинэ пуктӥзы, нош туннэ та гуртысь егит хоккеистъёслэн командазы ёросын тужгес но кужмоез луэ. Со пиналъёслэн стремленизы. Результатсы ас ке, тренировкаос асьсэ понна каждый нунал потало шудыны. Быгатӥськом, ачим юрттӥсько. Ӵапак Пётр Коровинлэн кичӧлтэмезъя Гожняын хоккей азинскыны кутскиз. Пиналъёсты кужмысь кысконо ӧз луы. Мыным хоккей кельшыны кутскиз, малы ке шуоно со подвижная игра, бызьылоно трос. Хоккей играют настоящие мужчины. Мыным кельшиз со игра, и шудӥсько теперь весяк соин. Ӵошатсконъёсын нырысетӥ инты басьтон понна трос ужано луэ, но Гожня пиналъёслэн куд-ог тодметъёслы но осконзы кылдӥз ни. Кылсярысь, Михаил Косарев 13 номеро луэ. Та 13 номер везучий. Кельше номер та мыным. Вратарьлэн ужез тужгес но валтӥсьёсыз пӧлысь, капкаез гол пыртэмлэсь утёно. Шорад лобись шайба нокыӵе уг поты ни. Пыдӧс щитокъёс тани, ловушка, отбивать карыны, клюшка, жилет, шлем, шайбалэсь кышкыт ӧвӧл. Пиналъёслы хоккеен шудон дӥськут басьтӥзы анай-атайёссы, юрттӥськиз на ёрос администрация но, но ваньмыз ик тырмыт ӧвӧл на. Формаос умойгес кулэ, ваньмызлэн формаоссы ӧвӧл на защищать каремын быдэс мугорзы, соин ик формаос вань в первую очередь кулэ. Соберезэ бадӟымгес каремы потэ хоккейной коробкамес но паськытгес и потэ на вал лэсьтэммы шутэтскон, ну, пукон корка, чтобы жадемзы бӧрсьы отчы мед пукозы. Тырмымтэос пиналъёс понна валтӥсез ӧвӧл, соос ёросын озьы но азьветлӥсьёс луизы. Вормонлэсь шӧмзэ шӧдӥзы ни бере, табере хоккеистъёсты вожвылъяськон мылкыдзы мукет азинсконъёсы валтэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет вормисьёс сярысь ивортомы. Элькунамы данъязы егит журналистъёсты. Ог 300 пала вуэм ужъёс пӧлын вал «Мынам Удмуртие» телеканалысь журналистъёсын дасямъёсыз но. Одӥгез соос пӧлысь «Мон егит» программа. Солэн авторъёсыз Пётр Пушкин но Вероника Ваулина данъян кагазэн пусъемын. «Мон егит» программа ньыль ар ӵоже эфире потатозяз егитъёсты котыраз бинялтыны быгатӥз. Соосты али пӧртэм арлыдо адямиос учко, малы ке шуоно вань программаос туала улонэн шокало, озьы соос котькинлы матын луо. «Мон егит» программаез пӧртэм конкурсъёсын пусйылӥзы ини. Элькунысьтымы егитъёсын ужанъя министерство но авторъёссылы ужамзы понна одӥг пол гинэ данъян кагазъёс ӧз сётъя ни. И туж шумпотоно, вот, егит журналистъёс пӧртэм удысъёсысь шуг-секытъёсты адӟо и тани калык пӧлын соос ӝуто. Но тужгес но шумгес поттото, наверно, тӥни соиз, тӥни соос гуртъёсын улӥсьёслэсь туж чеберлыксэс, мар-а, адӟо, шуом. И тӥни со со чеберлыкез калык пӧлы вӧлмыто. Эктон пыр яратон. Кызьы со? Сьӧлыктэм Валентинлэн нуналызлы сӥзьыса Ижкарын кыкетӥез калык куспо эктон ӝыт ортчиз. Пӧртэм калыкъёс яратонзы, гажамзы но эшъяськон мылкыдзы сярысь веразы. Удмуртъёс туннэ армян калык эктонэз возьмато. Алиса но Слава сое кӧня ке толэзь ӵоже дышетӥзы. Мукет калыклэсь эктонзэ быдэстыса, ас гажандэ но яратондэ возьматӥськод, шуо егитъёс. Ас черодзэс возьмало, сюлмасько, нош мылкыдзы лоба, поръя. Но мынам мылкыдэ туж лобасько кадь потӥсько ни, сыӵе кельше, дӥськутсы но туж чебер кадь потэ мыным. Соин ик секытгес вал, конечно, дышетыны, нырысь ик истерикаос кадь но вал кутскизы но. Но туннэ учкоды, ваньмыз умой кадь пӧрмоз шуисько, малпасько. Егитъёслэн эктонзы удалтӥз. Эктонзэс вылӥ дунъязы армян огазеяськонлэн ёзчиосыз, сузэрен-вынъёс Диана но Тигран Данилянъёс. Соос ӵошатсконын тужгес но егитъёсыз. Диана но Тигран удмурт эктон быдэстӥзы. Со пыр семья кусыпъёсты возьматӥзы. Было немножко сложно. Да. Немножко похоже на армянский танец. Ну, тренировались долго. Нормально было вроде. Сегодня покажем, как мы потренировались, как репетировали. Думаем, что нормально будет. Татын гинэ тӥ быгатӥськоды адӟыны, кызьы пӧртэм калыкъёс ог-огзылы яратон сярысь быгато вераны. Но мон малпасько, соос не только яратон сярысь вераськозы, но и пӧртэм сямен эктозы. Кылсярысь, армянъёс милям туннэ эктозы но яратон сярысь вералозы удмурт сямен, нош удмуртъёс армян сямен. Кызьы мон тодӥсько, бигеръёс эктозы лезгинкаез, нош азербайджанецъёс эктозы пор сямен, кылсярысь, тапыртозы. Этнопати ужрадын тямыс паръёс эктонын ширъязы. Яратонлэн кылыз уно пӧртэм, нош татын эктон. Эктонын но кулэ киысь кие кутскыса вамышъяны, ог-огдэ шӧдыса берганы, синмысь синме учкыса яратон сярысь вераны. Светлана Добрякова, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝыт 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.